Hello, mari kiching song bahai tongbai khwlai nwrok joto kaham no tongna mari kiching song ang sabno tui kok sana nai tong amuto nwrok thumbnail nugui saino mankhana hinke miyao no chini hasteni most popular singer Parmita Reang ni engagement ungo hinkai baksa to saiman kana baksa ba saimia bo tongna tai miya kwbang kok jagao no viral bongkha Facebook Instagram, WhatsApp status amtei hai social media bo kauma jaga no viral bongkha hinkai kokai hai si mari kiching song Nwrok Parmita Reang ni katal live no nugui bahai ma tongbai kha tai Nwrok bono kunu kok kwcharna rok tai nwrokni khao bono tuyui kunu kok rok tongka hinkai video ni paithago comment khlai sadi tai bini logi song no bahai wngjakha Nwrok jani musungtui sadi hinkai phaidi miyani borokni engagement ni video clip kisa nai nalebono tai video no taubo kebo subscribe khebo hingkai subscribe khwlydi tai amoni gana bo bell icon bo tongnai di ambo on khlaina di kotal video phaika hinkai Nwrok jotoni slai sikang nugui manna bagui hinke phaidi video no senglai sinai Ang sabor na iking kadi pun berbuat.